Adesso abbiamo avuto un po' di distanze di Jose Raffaello, poi da Rapper Raffaello, Olme Marema, mees, absoluut arvestuses, Olme Marema, naist, absoluut arvestuses, Olme Marema, mees, veteranid alates 50 ja plus ja sama vanu naisi, autasustatakse kahe päeva jooksul kokkuvõttes eraldi karikate ja auhindadega. Ja meie rannu jooksul uue. Aga muu toimub kõik. Vahaviisi jooksudistants on sama täpselt. Eksimisvõimalus ei ole, kui seda ei lähe praktikult teha. Ja kõik jooksudistantsid alates 600 meetrit vantakse vastani. Ja kõik jooksusurk on Rakvere keskmine pool, Tartu pool. Veel kord head jooksmist kõigil. Aga nüüd on aeg, kus varsti peaks eesjooksjana startist välja tulema lillude jooks. Sinna klassi kuuluvad meil siis esmad, kolmeaastased ja nooremad lapsed. Ja kalli lapse vanemad, kooksud on meil kõige mõeldud lastele, laste oma laste lustida, lastevad jooksevad nii, nagu nad jõuavad nii pikku, kui on nende jooksusamm, ärme kunstlikult oma laste jooksusammu käekõrval loistades pigemaks peale. Las iga laps jooksel nii, kui nad jõuavad. Nende jooksusel siin ei ole vähtis. Thank you.
Ma lähen eemale, ma lähen eemale. Väga tublid. No, te olete juba nagu päris võistajad. Joone peal nagu rivis, nagu läheks. Nagu olümpiamängudest tähti, on ju. No nii, tüdrukud ja poisid korraga. Jänku! Tahab jookseid tulla. Veel tahab jookseid tulla, muidugi. Jänku tegi puhke pausi. Jaa, pane jalge ette. Vaata, kuidas Jänku näitab, kuidas teed. Jaa, neil on vana pika stardid, juba üks on veel. Tubli! Käed tööle, jah? Jaa, on viiris. Nelja-aastased päikesed sõnnid.
Nii, oleme valmis, jah? Hilinejad on rivis. Kõik on rivis. Ja jänkule järgi. Ja pärast muidugi mööda. Ja kes jõuab, paneb kohe mööda. Ja start! Ja nüüd ikka starti asendisse. Ja jänkule järele. Ja jänkust mööda. Ja läks! Ja start on antud. Ja viieaastased kõnnid on rajal. Ja viieaastased kõnnid on juba 2/3 oma jooksudistantsist läbi saanud ja siirdunud viimasele esimesi sirgele. Nii, ja nüüd hakkab siis tõsine jooks peale. Veel üritetakse tegelikult mööda minna. Väike tõiste ja püsikülööd välja. Ja katsume teenedesele mitte ette joosta. Ja. Nii. Ja ei ole enam palju jäänud. Ja ilmselt on paljudele see esimene rahvajooks. Oota, ma lähen lõppu või? Ja järgmine aasta saa juba startida. Vanuseklass vanemas taudurõlmas. Kuigi jooksudistantsiks on ka järgmine aasta kindlasti teile väikest võimki sama kolmeda. Nii. Tauno, me lähen. Tuuli, võitis lõõsuta. Hapukene peabki lõõsuta. Ja on ka viieaastaselt ja väikeste põndide jooks ilusti finississe jõudnud ja nüüd on meie minijooksudest jäänud veel üks jooks. See on siis 6-aastased tüdrukud ja poisid ja jooksudistants on siis sama 300 meetrit. Ja 11.30 ehk keerad tunni pärast. Antas see siis esimene. Tänava jooksudistantsi, 600 meetri jooks, tüdrukutele 2006-2007 sündinud tüdrukud ja jooksudistantsiks on 600 meetri. Vastani puieste rannu poole ots, väike pool ka vastani puieste
jooksma staadioni ovaalile. Staadioni ovaal, korda. Kas ta nii kui eestel korda staadioni? Oi, mis ajab? Seejärel on staadis samava. Oisi! Siis korda 600 meetri staadis on 2004. Ega teie enam ei või korda! Ma käisin eile üle 6 aastase poisi sünnipäeval. Vahel on 12-20 aastase. Ei korda! Mis vastust ei tule? Nad pärast mängisid sellega ja... Ja see oligi Alibaba keskuses. Aga me peame nüüd jooksma hakkama. 11-20 on suured juba. Aga siis ma panen teile mõõga ka tagat teen tuult ja on ju saate kiiremini. Sobib! Olete valmis või? Jaa! No, röövel annab stardi. Jänku! Ole valmis, sul on viimane jooks. Jaa! Start! Ja antigi start viimasele väikesse jooksule ja selleks on siis 300 meetrit 6-aastased tüdrukud ja poisid. Monika! Siia! Siis keerad siit sisse. Oma ilmselt esimese võidukarika.
ja väikestel tüdrukutel siis kuuele paremale. Pärast anname ka auhinnad, et kuus kiiremat tüdrukut, keda me kutsume välja, palume siis pärast tulla kohe auhinnasustamisele. Thank you.
tubli Georg!
100 meetrit saad tal ikkagi kõige võib. Hästi sügavalt. Jõuad, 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 jõuad. Ei tohi väine võtta, et ma ei jõua. Jõuad küll. Kui sa midagi ütled? Ei, ma ei ütle midagi. See on vana maja. Sündinud 600 meetri jooksjad, aga meie ootame autasustamisele. Väikeseid poisse sünniaastaga siis 2006-2007 600 meetri jooksu. Uute kiiremat! Tummi Andris läheb mööda veel lõpus, noh! Ja nendeks on meie rahvajooksu on võitnud 2006-2007 sündinud poiste 600 meetri jooksus. Robert Samme, palume karika järele. Teine, Valmar Pariste. Kolmas, Remi Andero Rumm. Viies, vabandust, neljas, Kert Kudrasso. Viies, Rando Mäe. Ja kuues, Janar Ervi. Need olid poiste 2006-2007 sündinud rahvajooksu kuus kiirema poissi.
Ja nüüd tüdrukud 2004-2005 sündinute 600 meetri jooks. Ja jooksu võitis Reelika Rannamäe, palume karika järele. Teine, Raine Viiemäe. Kolmas, Anne-Mai Lunde. Neljas, Vaireen Pene. Viies, Liisa Suuda. Ja kuues, Daria Kevas. Tähelepanu, ikkagi olete jooksuga seotud, te olete Rakvere linna jalutaja. Väga kena. Ja nüüd mõni minut on jäänud. Äkki kolm, jah? Kolm minutit on jäänud. Nii et tüdrukud. Üks, kaks. Jah, järgmine vanuseklass tüdrukud, et siis sünniaastat 2002-2003. Ja teie distants on veidi pikem. Kilomeeter, üks kilt. Teate seda ikka? Teate, eks ole tüdrukud, et 1 kilomeeter on. Seega siis väga tormakalt ärge alustage ja jõuvarud jätke ikka lõpupoole. Ja poisid ka muidugi. Ja muidugi, ma enne juba ütlesin ka, poisid 2002-2003, minge ka starti. Kõigil on 1 kilomeeter, on kõigil korraga. Oli nii. Ja kõik, poisid ja tüdrukud. Ja väga hea, et poisid ka loomulikult ja poisse pole palju täna. Ja nüüd antakse start juba 1 kilomeetrile, aga meie teeme ära viimase 600 meetri jooksjate autasusse. Ja poisid 2004-2005 600 meetri jooksu on võitnud Erik Udilainen, teine Romari Hamm, kolmas Poissi Priks, neljas Rasmus Floore, viies Mattias Kiu ja kuues Andris Vahula. Kuus kiiremat poissi 600 meetri jooksul. 2004-2005 sündinud. No veel kord, Erik Udilainen võitja, Romari Hamm teine, Poissi Priks kolmas, Rasmus Floore neljas, Mattias Kiu viies ja Andris Vahula. Nii siis kilomeeter läheb siit, poisid ja tüdrukud kõik korraga. Väga tubli, 1,5 minutit on veel, jõuad ilusti. Aga stardi me anname väga täpselt.
sest ajavõtusüsteem on selline, et hästi täpselt. Tubli poisid, et kohale jõudsite. Teile ja tüdrukutele siis 1 kilomeeter ja 1 ühine start. Finishiga ikka siit ja lõpuga ikka seal, ehk siis staadionil. Nii alla minuti, 1 minut on jäänud, nii et valmistuge poisid, kõik poisid ja tüdrukud korraga. Nii, poisid, 30 sekundit, veidi vähem ja tüdrukud, teie stardini. Ja vaada, starteri poole, kohe kõlab stardipauk. 10 sekundit. Valmis! Pauk! Tubli ja hästi! Järgmine vanuseklass juba pikemale distantsile. 1 kilomeetri rajale, poisid tüdrukud 2002-2003 sünniaastaga on rajal. Ja valmigi siis start 1 kilomeetrile ja selle distantsist alates jooksevad nüüd siis poisid ja tüdrukud kõik koos. Rõõmsam jooksaga. Aga arvestus, 6 paremat poisid, 6 paremat tüdrukud.
Nii, ja staadioni sirgel ongi võitja poiss on finissis ja kohe finissis teine poiss, aga finissis on ka võitja tüdruk. Ja võitja tüdruk, seda tüdrukut ma tunnen, see on Marian Pretki, on võitja tüdruk. Aga minu ära tulevad tüdrukud poisid edasi. Ja tagasi neli tüdrukut stardis on otsa, kuu olnud. Ole olnud. Ärge väga tempokalt alustage, jõuad ilusti lõpuni. Jõuate spurtida ka. Valmis! Ja andis start 1,5 km jooksule. Ja laste sünniaastud on siis 2000 ja 2001 sündinud. Ja 1 kilomeeter on siis üks ring ümber meie kasteli allee ja 300 meetrit staadioni. See teeb kokku enam-vähem 1,5 kilomeetrit.
ongi esimene poissa juba staadionile jõudnud. Ja tema järgi kohe ka üks tüdruku. Distants 10 kilomeetrit, ilusas päikselises ilmas, aga täna arvestage vinge tuulega seal Rägavere teel lagedamatel kohtadel, nii et 10 kilomeetri distants on kohe-kohe alla 2 minuti stardini jäänud. Ja mida me siis näeme, kui jooks eile oli Jõhvi jooks, kas Elar Vulla Jõhvi jooksul käis? Ei käinud? Elar ei käinud, siis jääb on. Aga kindlasti on rivis alati meie jooksu külastavad Vjatšeslav Košelev ja Denis Košelev, nii et nemad kindlasti on nüüd ka eile stardis Jõhvi jooksul. Ja Egle Nervinit ma näen, ka Liina Pernat on rivis, nii et mehed ja naised veidi kiiremad ja veidi siis rahulikuma tempoga jooksjad, rahvasportlased, õige pea 10 kilometri start. Ja startide on aega veel 2 minutit ja meie ootame kiiresti autasustamisele poiste 1,5 kilometri jooksul võitja. Ja nendeks on võitja Martti Villi, teine Reijo Vasemägi, kolmas Jaan Priks, neljas Raul Lillemets, viies Gunnar Pihla. Poisid, palun autasustamise. Ja seal on poisid 1,5 kilometri jooksul kiiremini. Ja nüüd on startini aega veel 1 minut 10 kilometri. Kappel rahva Nii siis öeldi 30 sekundit. Ja põhidistants 10 kilometrit ilusa ilmaga, nagu juba mainitud, ja üldse ilusa suve ja sügisega saab oma alguse. Nii, stardipauk on kõlanud. Kiiremad ees, rahulikuma tempoga jooksjad tagapool. 10 kilometrit ei ole nüüd väga pikk maad. Seda seda, et joegi palju jooksuse meil juba maratone ja poolmaratone. Ja Rakvereski on joostud ju poolmaratoni ja maratoni, nii et hea teed teile. Ja võitlust siis rajal päikese ja tuulega. Ei näe panevad otsa sinna. Minu teada.
Ja nyt siis viimeinen start Loksulle, mis toivuu teille terve sulattele siis tablid, ei jää maha, tablid. See keskel või? Eta 2,6. Läheb, võtad järgi, tabli. Läheb, tagad, teiu tuleb, oota järgi. Tablid. Tästi. Tabli. Blab. Tablid. Tablid. Hästi. Tobli oled, tobli. Tobli.
Tule tule. Hästi. Kiirem neiu. Kolmas. Oleme kõik. Kolm tugevamat mõnevas. Meeste kui meeste. 2,6 km läheb võrra ära näinud. Eile neljas. Ja
Hästi Tõnis. German Terehov. German Terehov. Enne viies. Ja juba järgmised jooksed. Enne viies. Kokkuvõttes peaks kolmas olema. Ja seega on Terehov lõhi jooksul viies, mis annab alust sellele, et kahele jooksul kokkuvõttes kuulub talle kolmas koht. Hästi, tubli! Kaheksakordne Eesti meister, ta just ei aru ära, mis alal on tagasi. Boksis. Sergei Tassimov. Hästi, Sergei! Tubli! 40-01. See on Aleksandr Vassiljev, see peaks olema veteranide võitja kokkuvõttes. Aleksandr Vassiljev.
kuue peal ehitamas meile siin rõõmsasti Oliver Kolmas ja viimaseid sellimeetreid võtmas. Juba esimene naine ei märganud nii kui Egle, et märkasime, kohe seda eelmise meie numbrit ei näinudki. Nii tubli, esimene naisi jooksja. See on M50 võitja, M50 võitja kahe päeva kokkuvõttes, Aleksandr Vassiljev. See jookseb koeraga tavaliselt rakendi jooksu, Aleksandr Vassiljev. Ja finisseerib Aleksandr Vassiljev, kes on ilmselt kahe päeva jooksu kokkuvõttes võitja, vanuserühma 50 ja vanemad.41 Leevi, said juhu. Viimane oli 71 ja 77. Leevi, mis oli viimase number? Igor. 77. Mul läheb Peaks olema samas järjekorras ka eile on. See ole aegis. See ei ole aegis, aga nii tähtis võtta, kui me sama järjekord on. Nii kõige oli. Aga kes see naistest üldse seal eile oli kõige kõrgema? Kaja oli, jah? Oli see vahe oli kõrgema eile? Kõige oli see. Võib olla küll, jah? Ja nüüd kui 10 kilometri jooksjad tasapisi tulevad finishisse, autasustame ära neljas vanuseklassis koos toimunud 2,6 kilometri jooksu ja alustame seda siis noorema vanuserühma naissportlastega. 1999 ja 1997 vanuserühmas võitis 2,6 kilometri jooksu Ketter Johanna Kerr. Teine oli Ene Retter, kolmas Ennis Lilmes, neljas Silja Varek ja viies Marion Merelaid. Tüdrukud palun autasustamisele. Ketter Johanna Kerr, Ene Retter, Ennis Lilmes, Silja Varek ja Marion Merelaid. Need on need tüdrukud, mis on kuun kiiremat 2,6 kilometri. Noorema vanuserühma distantsi. Hästi Ardo, tuleb, tuleb! 45.00. Ei saa. Ei, tuli! Ja nüüd ootame natuke panemaid.
naissportlasi siis 26 kilomeetri jooksu võitja. Need olid siis 96 ja vanema vanuserühma. Ja võitja on Maali Kamm. Teine, Marit Hiljemäe. Kolmas, Rita Maamägi. Neljas, Maili Truss. Viies, Eleri Aitman. Ja kuues, Kristina Nõllok. Palume autasustamise. Nii, ja number 574, Aili Siht. Me oleme umbes poole peale. Üles poole. Nii, 45-58. Kiiremat nais, 2,6 kilometri jooksu vanemas vanuserühmas. Nii. 46-14. Ja nüüd ootame autasustamisele 2,6 kilometri noorema vanuserühma. 1999-1997 sündinud noormehi. Ja võitja on Dani Adriano. Teine, Karl Toom. Kolmas, Tauri Tomson. Neljas, Tauri Suur. Viies, Georg Harald Nagel ja kuues Rainer Põrkov. Oli kajava. Kõige kiirem, oli kajava kõige esimene nendest. Jaak, see tuleb kahe päeva naiste kokkuvõtta võitja Kaja Jõemets. Kaja Jõemets. 47. Sinine. Ringil on Kaja Jõemets, kes on naissportlastena Jõhvi ja Rakvere ühise rahvajooksu kahe päeva jooksu võitja. Aga meie ootame nüüd veel 26 kilometri. Vanema vanuse rühma ees 26 kilometri. Viimasele autasustamisele meesportlasi ja need on 47.31. Vanemas vanuse rühmas Karl Kussar Nage. Hästi Kaja, tuleb! Kolmas, tubli! Ta võitsid ära, jah? 47.43. Viies Marko Kaitman. Palume noorena autasustamisele. Karl Kussar Nage, võitja. 47.58. Matti Kosso, kolmas. Einar Linde, neljas ja Marko Vaitman, viies. 48-10. Need olid 2,6 kilometri jooksu. Vanema vanuserühma kiiremat mehed. Tubli. 42-58. Sa kahte distantsi võib panna ka erinevad numbrid tale võtta. Teise numbri oleks pidanud. Teise numbri. Ei, meil oli see. Paneme ta kirja siia. Mitmest oleks olnud? Ei, see on olemas meil, aga lihtsalt peame nüüd... Käsiprotokollis peaks olema saada. Mis see number sul oli pikal distantsil? See oli nüüd pikem. See ongi meil. 49-37. Meil oligi, meil oli see olemas, aga me ei ole. Ja 2,6 kilomeetrit distantsist leidsime me üles ka üle sportlase veel, kes siis distantsi lõpetada, aga meil ei... Asja lõpetada. Ta jooksis kahte distantsi, siis arvuti ei lugenud teda teisest distantsi välja, aga kõik on korras. Kui ta on kuuluga, saab ta ka teinud ka võinja. Aga väike info,
nüüd peredele. Meil on olnud rahva jooksul traditsiooniks, et nelja vähemalt neljaliikmeline pere, kelle neli pereliiget ükskõik, mis jooksudistantsilta osaleb, saavad meie kringid. Ja meie tänasel jooksul on registreeritud 7 50,32. Ja kui keegi pereliikmes on kohal või kogu pere on kohal, siis palun 50,39. Tuleme autostunist perestallile ja te saate oma välja peenitud perekringi. Ja pereks on Lõlva Haljas, Linde, Viru Jaagukist. Lõlva Puus Sõlge. Hästi, Polina, tuleb lõpuni. Lõsupere. Perekond Truss Kundas. 50,58. Perekond Pauman Sõveru Allas ja perekond Pili. 51,02. Palun, vähemalt üks pereliide võib võitega kõik tulla. Vahvas näed, kes on need sportlikud pered, kellel on neli pereliiget, kes suudavad rahva jooksu kõik ära joosta. Seal on tient viiele. Kuuel on tavaliselt antud. Esimene kaks olnud. Aga võib-olla oli. Mina panin. Seal oli kõik 5 tükke. Viimane oli 51,47. Ära tule siit! Nii, ja 10 kilomeetrist on juba pea pooled kortsvõrid on meil jooksudistantsi lõpetanud ja ongi paras aeg hakata välja andma ka auhindu. Ja palume, et lähele on nüüd kõigepealt naissportlased, meie rahvajooksu kolm kiiremat oli. Meie 31. rahvajooksu põhidistantsi 10 kilometri jooksu võiti Elle Helene Ervi. Ja kuna Elle Helene on meie oma Lääne-Viruma inimene, siis temale lisaks võitja karika ka veel ja auhinna ka veel Lääne-Viruma maantejooksu 10 kilometri meistri meda. Elle Helene Ervi. Teine. Eleri Sadonski. Ja Elerile lisaks seisukoha karikale meie maakonna meistrivõistluste lõbevedal. Ja hea meil on tõdeda, et ka kolmanda karika ja maakonna meistrivõistluste proksvedal ja auhinna saab samuti Lääne-Virumaalane Monika Pii. Palume rauvad autasustamisele. Eglehelene Elvin, Eleri Sadonski ja Monika Pii. Ja Egler seisab siis järgmine laupäev. Ees järgmine jooksja, selleks on Eesti meistrivõistlused Ekidens, kus 6 naissportlast läbivad maratonistantsi. Nii, ja nüüd mehed. 54,25. Jah, kõik korras. 31. rahvane rahvajooksu ja maakonna meistrivõistluste kuldmedali saab Elari Pulla. Rahvajooksud teine. Poliina, teine, Eike, Vjatšeslav Koselerile veel ka 54,45 on see Rooba, Arno Rooba. Elari Pulla. Okay. Arno, mis asi? Ei, see ei olnud. Kes see on? Ei ole Proo. Kolmas. Denis Koseler. Arno Rood ja... Anne Arno, minust oli ees pole jäänud. Kolmas, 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 kolmas
neljanda koha Karika ja Karika mehed 70 on ära mine ära ja neljas koht ja võitja Karikas vanuserühmas mehed 40 German Terepo tuleb see nii German tuleb Kuuenda koha Karika maakonna meistrivõistluste hõbemedali ja Karika vanuserühmas mehed 50 saab Meelis Päive. Viies jah. Ago Veilberg oli neljas, Herman Terekov viies, Meelis Päive kuues. Ago Veilberg. Aga tuli kostilissiga. Ago saab neljanda koha. Saab mehe 50 võidukarika ja maakonna meistrivõistluste hõbemedali. Ja German Tereko viienda koha rahvajooksukarika ja võidukarikas mehe 40. Ja kuues koht on Meelis Veiberg. Meelisele kuuenda koha karikas Rakvere rahvajooksus. Võidukarikas vanuserühmas mehed 50 ja pronksmeda maakonna meistrivõistluste arvestuses. Need olid Rakvere rahvajooksu kuus absoluutarvestuse kiirevat meest. Kuuendat meest ei ole veel. Mitu korda tema meie Rakvere rahvajooks on võitnud ka? Ei mäleta, ilmselt on kordi olnud nii palju. Aga meelisele kuulub siia vaani 2:15 meie maakonna maratoni rekord, mis on selline tulemus, millega pääses praegu igale tiitlivõistlusele peale ja oleks ka ilmselt kindlasti esimesest poolest. Aga need olid siis kuus mees. Aga nüüd me palume autostumisele viisuse noorära nagu Rauno Roosipuu ja Minu eksikombel on Rauno kogemata jäänud 2,6 kilomeetri autasustajatest välja ja tema lõpetas oma vanuserühma jooksu koguni teisena. Et palume autasustajatele anda auhind 2,6 kilomeetri teise koha lõpetajale Rauno Roosipuule. Väga vabandame. Nii. No nüüd peaks õigus jalul olema ja nüüd tasapisi lähme siis edasi vanuserühma võitjate autasustamisega. Kas Meelis Veilbergil oli ka mingi? Maakonna meistrivõistluste pronksmeda. Ta on seda veterani oma jõud. Ei, see on kaks. Ome vaatame, aga ei ole. Tuli välja. Mis tõppan? Juhu! 19. Ja see oli küll. 19, jah. Ja see, kes oli neljas mees, sellel oli viies mees, sellel oli mehed 40. 59, 30. Aga nüüd muutame meil autosustamisele. Ivor Kuubelit. Ivar Skubel on meie rahvajooksu võitja ja vanuserühmas mehed 60. Ivar Skubel, palun autasustamisele. Mehed 60. Tund sai täis, ma ei ütle sulle, et tund sai täis. Ivar Skubel. Minuteid ja sekundeid. Ei tohiks kus. Samuti ootame autasustamisele Piotr Hruštšov.
tema on meie rahvajooksu võitja vanuserühmas mehed 65. Kuna Stuber ei peaks olema 60, on ta seal 60 kirjas? 752 Jaak, on ta seal 60 kirjas? See Stuber. Eile ta küll ei olnud 60. Igor Stuber, mehed 60. 80 on kohal. Ja see on Piotr Hruštšov. Jah. Mehed 65 vanuserühma võitja. Eile ta oli... Oota, mis aastal see Skuubel on sündinud? 64? Siis ta on 50. Nii. Ja nüüd ootame autasustamisele Katri Kukk. Ja Katariina Pilla, meie rahvajooksu võitja, vanuserühmas naised 40. Meil oli vale suuri aastal. 0554 oli ja nüüd on 56. Kolm veel näha. Tõelda täna väljas oli perekond Nõlvas, Valjalas, perekond Liide Ilus Aarnetis, perekond Tunaku Seidelbe, Võsumere, perekond Ruts Kundas, perekond Hetzel ja Pilli Rappeles ja perekond Bauman Sõmervallas. Спасибо. Рене, ты не знаешь, там вот в возрасте только первых награждают? Первых, да. Nii ja välja annad ka meil veel siin kaks naise karikad, naised 55 vanuserühmi ja naised 60 vanuserühmi. Kohe saame teada, kas selles vanuserühmas tõmmega osaleleid ja kuulu on ka meil välja annad. Tõmmi, tõmmi, tõmmi roole. Ja mitte 60 on meil kindlasti kohe. Hästi loodud. Süsteem ütleb ka siin. Anname Jaak ole. Jah, ei tea võita anda, ei. Anna ta võita ütleb, Jaak ütleb. Ma juhendan. Siis, nagu siin korduvalt on räägitud, on... Anname veteranid algus. Algus pandud uuele traditsioonile. Need on veteranide kolm. Toimunud 29. Jõrge rahvajooks ja täna toimunud 31. Rakvere rahvajooks moodustavad nüüdsest ühise... Nad on mustad, meestamad on mustad. Nad võib meil omal anda midagi. Viruma pealine leoks, see siis toimus selle aastal esimest korda. Veteranide kolm mees. Ja selle koodarvestuse raames on meil välja pandud auhinnad absoluuti parematele. Meesveteranid on siit. Jah, need on. Need tuleb kõigepealt neid. Jah. Ütle vahepeal Heino Tormat. Heino Tormat. Ja siis karikate kätandmise juurde oleks juhin tähelepanu, et finissid seal on põhemas Heino Tolga. Kellele vangust oli peaaegu 100. Mäletamist järgi 78 aastat. Kivi oli noormees. Ja nii. Elatas kirjus ja kulundas nädalalt tagasi Tallinnas läbis pool maratoni. Eile jooksis Jürgis 9 kilomeetrit. Täna siis selle kardis. Kutsu veterind ära. Ja niimoodi pidurmane nädalas. Väsimu veter ära. Mees veterind. Aga alustame siis koodarvestuse autostamis ja esimestena saavad auhinnad kätte meesveteranid. Olgu öeldud, et naisveterane täna
siin stardis ei olnud, kes oleks saanud kahe päeva jooksul kokkuvõttes haudustatud, nii et ainult mees veteranid. Ja kolmanda koha selles arvestuses saavutas Arvet Puusalu. Teine oli. Ei olnud. Vabandust. Kolmas koht oli Arno Proode. Aga me neljandal anname koogi ka. Ja tule. Sest neid oli nii nappa vahe, et karikat ei saa ka koogi saata. Arvet Puusalu koodarvestus paari sekundiga. Tema annan koogi. Just, et selle oli hästi nappu. Aga nüüd on Heino lõpuks. Kolmas päht on Arno Proode ja samal ajal on Heino Loega viis. Et peaks olema 10 hulgas kahe päeva kokku. Ja Heino Loega on siis viies veteran. Ärge ära minge! Ärge ära minge! Me jätkame. Vahe, lihtsalt võtsime, Heino võtsime vahe. Teine koht on Igor Schubel. Kolmas. Karika peal kirjas. Ja kahe päeva kokkuvõttes võitja Aleksandr Vassiljev. Neljandala võib ka selle mütsi anda. See naistel oli mütsi. Jah, just, paname mütsi. Nii. Tublid. Seofudas siis ja ka? Da, konsuls. Sama lõotis ja prisprida. Nii. Naised. Nii. Naised. Kohe peame kokkuvõttes kolmas koht. Eike Mällo. Jah. Naised. Eike näe, siin filmitaks. Teie koht, Polina Lobovikova. Tuleb. Finissi, see ei olnud nii väike vahe. Ja võitja, Kaja Jõemets. Treetie meest. Anna. Kaa sulle ka koog. Britta koog. Korrata. Ja kõik. Annaks see koogi ei noot olga? Ei anna. See on... Teine koht. Denis Korsenev. Ja Vjatšeslav Košer. Tak. Aitäh. Ja sellega on siis kahe päeva kokkuvõttes autost.
kaotamine lõppenud. Tahaks veel Ida-Virukate poolt anda väikese kirjutuse Lääne-Virukatele ja esitajale ja kõikule. No kaks tšusta, et normaalne? Normaalne, jah. Хорош. Сегодня получили? Вчера? Вчера. Вчера уже, сразу, да? Ясно, окей.